Lo mieu paire èra minur e dreçava los chavals de la mina. Oui. Dreçava defòra per començar e après les dintrava dins la mina pendent una quinzenada de jorns, mès les tornava sortir lo ser per lo menar a l'estable e quand èra plan dreçat, les laissava al fons de la mina. Aviá començat, aviá 14 ans. Quand comencèt, montava sur un vagonet de carbon per metre lo colièr al chaval, parce qu'èra pas dels pus bèls, e per metre lo colièr al chaval qu'èra bèl, li montava sul vagonet de carbon. Quand dreçava defòra, li portava la sopa dins lo cabàs. E un jorn me faguèt davalar al fons de la mina, aviá 7 o 8 ans per aquí, un dimenge me prenguèt aval al fons de la mina e vegère los estables ont èran los chavals, aquò èra al Potz Un a Cransac. Començava de lor far tirar un tronc d'aure, e ambe les premièrs jorns ambe las guidas, e après, quand èra abituat, laissava estar las guidas e les comandava a la paraula. Les comandava en patoès, alèra fasiá ò, i, ò, lo chaval anava a drecha, e se fasiá ò, i, e, lo chaval partiá a gaucha. Tirava los vagonets, i aviá, lor fasiá tirar uèch vagons de carbon, que fasiá 500 quilòs dins cada vagon. Lo chaval aviá l'abituda, comptava al còp de colièr, sabiá quant aviá d'arrèst. En 48, les sortièron totes, les chavals, que aquò èra la granda grèva, èran partits a la campanha, aquò èra les païsans d'alentorn que les avián preses, parce que i aviá pas degun per les sonhar. E alèra, aquel jorn que les prenián, mon paire èra malaute, e les destaquèron de l'estable, amont a Cransac, mès n'i a un que lo poguèron pas destacar. Alara lo chèf, l'ingenieur en chèf, fèt anar cercar mon paire a l'ostal, e lo paire fa: «E coquet!» E lo chaval, hi, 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 se metèt a refenir, e li passèt sul ventre, lo caressèt e tot, e lo destaquèt, sans aquò degun lo podiá pas destacar, aquel. Se se rebutavan, les tornava vendre. Mès sovent les tornava dreçar defòra, quand èra rebutat, lo paire les tornava dreçar. E tornava faire, mès n'i aviá que les caliá vendre. Les tornava sortir mòrts de còps. Al Potz Un, los estables èran crusats dins lo ròc, qu'èra pas de galariá. I aviá lo fen, la civada, e i aviá d'aiga, pardí, parce que i aviá totjorn una conduita d'aiga que davalava al fons de la mina. Quand dreçava pas, menava un chaval qu'èra dreçat al fons e fasiá lo rotlatge dins la granda galariá per amenar del chantièr jusca la gara del potz. Pendent 8 oras, tot. E de còps i demorava los tres pòstes, quand mancava quauqu'un, quò i arribava de far las 24 oras sans tornar venir a l'ostal.